Sajeroning pamargin karya Panca Wali Krama ring Pura Besakih, rahina inuni kamargiang upacara mapapada Tawur Agung. Upacara puniki matetujon nyuciang samian wewalungan sane jagi kaanggen sarana Tawur Agung rahina benjang. Upacara mapapada Tawur Agung Panca Wali Krama kamargiang rahina inuni, nemonin rahina Anggara Wage Matal ring Bencingah Agung Pura Besakih. Manut Bendesa Adat Besakih, Nyoman Gunarta, upacara puniki matetujon nyuciang samian walungan sane jagi kaanggen ring pucak pamargin upacara Tawur Agung rahina benjang, nemonin rahina Tilem Kesanga. Wewalungan sane jagi katur ring puncak pamargin Tawur Agung Panca Wali Krama, minakadi menjangan, banteng, kebo, penyu, kambing miwah asu belang bungkem. Upacara mapapada kapuput antuk Ida Pedanda Gede Dwija Nugraha saking Griya Buda Keling, Karangasem. Dan karya Betara Turun Kabeh tahun 2019. Berkaitan dengan suksma adalah ungkapan puji syukur ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa yang pertama. Yang kedua adalah mengembalikan wewalungan-wewalungan itu biar disomya secara niskala disomya dan dihidupkan kembali. Dan manusia adalah merupakan sempurna, bisa kembali menjadi korban-korban itu menjadi apa namanya, seperti dihidupkan. Bahkan setelah berkaitan dengan pepada itu dan perlengkapan daripada walungan itu diurip kembali, diurip kembali dan dihidupkan kembali biar seperti kehidupan. Sasampune pamargin mapapada wewalungan, kalanturang antuk ngamargiang pangubaktian saha kadagingin antuk Dharma Wacana saking Wakil Bupati Karangasem Wayan Artadipa. Ring galah punika Artadipa nlatarang indik semertin pamargin yadnya saha nyarengang samian umat Hindu mangda setata ngamargiang upacara sane madasar antuk kalestarian. Sebuah upacara. Tadi saya sudah jelaskan bahwa sesungguhnya esensi upacara atau makna sebuah upacara dalam kehidupan kita di Bali khususnya ya, itu sangat besar sekali. Karena upacara yang dilakukan dengan tulus ikhlas, dengan lascarya, ini akan berbuah menjadi karma wasana yang sangat baik, bahkan bisa kita wariskan kepada generasi kita, bahkan bisa kita menolong leluhur kita dengan upacara. Tentu dasarnya upacara itu adalah lascarya. Jadi sesuai dengan tatwa, sesuai dengan sruti semerti, sila acara dan anumasti. Jadi ini dasar daripada kita melakukan. Artadipa ngwewehin nganutin ring daging sastra agama, samian wewalungan sane katur ring upacara Tawur Agung wantah pinaka panyupatan majeng walungan inucap. Pamargin upacara mapapada kalanturang antuk pamargin upacara memben ring rahina sore. Ekayana miwah Bayudi.